មេធាវីនិងសាការីសុទ្ធសឹងជាអ្នកជំនាញវិជ្ជាជីវៈខាងវិស័យច្បាប់ដូចនេះហើយទើបមានមនុស្សជាច្រើនទាំងសាមញ្ញជននិងនិស្សិតច្បាប់អាចចោទជាសំណួរថាតើមានវិធានច្បាប់ណាដែលបញ្ជាក់ឲ្យយើងអាចដឹងថានៅពេលណាយើងត្រូវទៅជួបមេធាវីនិងនៅពេលណាយើងត្រូវទៅពឹងពាក់សាការី En effet, un avocat est un professionnel du droit spécialisé en questions juridiques et peut conseiller et représenter son client devant les tribunaux, alors qu'un notaire est à la fois un professionnel du droit et un officier public qui rédige des actes authentiques. Il est également possible de consulter un avocat ou un notaire dans plusieurs situations. ដោយសារតែច្បាប់កម្ពុជាយើងស្ដីពីលក្ខន្តិកសាការីនៅមិនទាន់បានអនុម័តនៅឡើយដូចនេះខ្ញុំសូមបង្ហាញត្រួសជាគោលការណ៍ពីភាពខុសគ្នានិងស្រដៀងគ្នាក្នុងការបំពេញតួនាទីរវាងមេធាវីនិងសាការីដោយផ្អែកជាចម្បងលើនីតិវិជ្ជមាននៃខេត្ត Québec ក្នុងប្រទេសកាណាដា Au Québec comme en France, il revient à la loi de prévoir bien précisément les situations où il est obligatoire d'avoir recours au service soit d'un avocat, soit d'un notaire. En dehors de ces situations, le choix entre le notaire et l'avocat est personnel et dépend de ses besoins et de ses préférences ainsi que des références et des disponibilités de l'un ou l'autre de ces professionnels. ដូចនេះដើម្បីឲ្យងាយយល់ខ្ញុំសូមបង្ហាញពីករណីមួយចំនួនដែលមានចែងដោយច្បាប់ Québec បញ្ជាក់ពីការដែលគួរឬត្រូវពឹងពាក់សេវាកម្មមេធាវីនិងមួយចំនួនទៀតដែលគួរឬត្រូវពឹងពាក់សេវាកម្មរបស់សាការីក្រៅពីស្ថានភាពដែលមានចែងទាំងនេះយើងនឹងពិនិត្យមើលពីករណីដែលជាជំរើសផ្ទាល់ខ្លួនរបស់បុគ្គលម្នាក់ៗថានឹងទៅពឹងពាក់មេធាវីឬសាការីតាមតម្រូវការនិងការពេញចិត្តរៀងៗខ្លួន Tout d'abord, lorsqu'une personne veut porter plainte devant les tribunaux, le recours au service d'un avocat s'avère opportun et non celui d'un notaire. ព្រោះនៅឯតុលាការមេធាវីជាអ្នកតំណាងដោយអាណត្តិឲ្យភាគីនៅក្នុងនីតិវិធីនៃការជំរះក្តីតែសូមកំណត់ចំណាំថាជាទូទៅបុគ្គលម្នាក់អាចតំណាងឲ្យខ្លួនឯងនិងមិនចាំបាច់មានការពឹងពាក់មេធាវីឲ្យតំណាងឲ្យខ្លួននោះទេសូម្បីតែនៅចំពោះមុខតុលាការក៏ដោយ Avec bien sûr beaucoup d'exceptions, par exemple les compagnies, les sociétés, les personnes qui gèrent les biens de quelqu'un d'autre, tels que le syndic, le curateur public ou encore le liquidateur, ces personnes doivent en principe être représentées par l'avocat devant les tribunaux. ម្យ៉ាងទៀតក៏មានករណីខ្លះដែលការតំណាងដោយមេធាវីត្រូវបានហាមឃាត់ដែរពិសេសក្នុងករណីដែលកម្មវត្ថុនៃបណ្ដឹងមានកម្រិតតិចតួចឧទាហរណ៍ក្នុងក្រមនីតិវិធីរដ្ឋវិន័យ Québec បានកំណត់ថាករណីទឹកប្រាក់កម្មវត្ថុនៃបណ្ដឹងដែលក្រោម$7,000 កាណាដាមិនត្រូវមានមេធាវីតំណាងទេ Mais dans les cas où une personne peut être représentée par un avocat, mais choisit de ne pas le faire, cette personne doit effectuer seule ses démarches juridiques. Personne d'autre qu'un avocat ne peut la représenter devant un tribunal ou lui donner des conseils juridiques, sauf dans certains cas en notaire. ព្រោះថាការតំណាងដោយអាណត្តិនៅក្នុងនីតិវិធីតុលាការនេះក្នុងច្បាប់ Québec ក៏ដូចជាច្បាប់បារាំងនិងច្បាប់កម្ពុជាផងដែរជាកិច្ចការដែលច្បាប់កំណត់ប្រគល់ឲ្យសមាជិកនៃគណៈមេធាវីតែប៉ុណ្ណោះអ្នកមិនមែនជាមេធាវីដែលធ្វើកិច្ចការនេះអាចត្រូវប្តឹងដោយគណៈមេធាវីពីបទប្រកបវិជ្ជាជីវៈមេធាវីដោយមិនស្របច្បាប់ Pour qu'un non-avocat puisse représenter quelqu'un devant un tribunal, la loi doit le permettre bien précisément. Par exemple, la loi prévoit que quand quelqu'un est dans l'impossibilité de se présenter devant la régie du logement, une sorte de tribunal administratif, ou la division des petites créances devant la Cour du Québec, il peut se faire représenter par un conjoint, un parent, un ami ou encore un autre allié. កិច្ចការមួយទៀតដែលជាសមត្ថកិច្ចផ្ដាច់មុខរបស់មេធាវីផងដែរគឺការតាក់តែងកិច្ចនៃនីតិវិធីសរសេរ procédure écrite ដើម្បីដាក់ជូនទៅតុលាការដូចជាពាក្យបណ្ដឹងជាដើមលើកលែងចំពោះករណីមួយចំនួនតូចប៉ុណ្ណោះដែលមានច្បាប់ចែងថាសាការីអាចធ្វើកិច្ចការនេះផងដែរ Si une personne choisit de ne pas écrire ces procédures elle-même et qu'elle les fait écrire par un non-avocat,
le tribunal acceptera quand même ces procédures, mais le non-avocat pourrait être poursuivi par le barreau du Québec pour avoir exercé illégalement la profession d'avocat. ចំណែកឯសាការីវិញជាតួអង្គវិជ្ជាជីវៈច្បាប់ដែលមិនអាចខ្វះបានក្នុងគ្រប់ករណីដែលមានការទាមទារឲ្យមានលិខិតសាការី acte notarié ដែលជាឯកសារផ្លូវការរៀបរៀងសរសេរដោយសាការី Généralement, le notaire garde l'original et remet une copie officielle à son client. On parle alors d'art notarié en minutes. នៅពេលដែលច្បាប់ចែងថាឯកសារមួយត្រូវធ្វើឡើងក្នុងទម្រង់ជាលិខិតសាការីគឺត្រូវតែធ្វើឡើងដោយសាការីបើមិនដូច្នោះទេកិច្ចសន្យាឬការព្រមព្រៀងដែលមាននៅក្នុងឯកសារនោះមិនមានសុពលភាពទៅតាមច្បាប់នោះទេឧទាហរណ៍ដូចជាករណីអ៊ីប៉ូតេកលើអចលនទ្រព្យដីធ្លីផ្ទះសម្បែងជាដើមការធ្វើអំណោយនៅអចលនទ្រព្យឬអចលនទ្រព្យកិច្ចសន្យាពាពិពាហ៍ជាដើមឡើយ etc. Donc les documents qui constatent ou et attestent ces actes ou contrats doivent être sous forme d'acte notarié pour être valables. តោះនេះខ្ញុំសូមធ្វើកំណត់ចំណាំសំខាន់មួយដែលត្រូវចងចាំគឺកិច្ចសន្យាទិញលក់អចលនវត្ថុដូចជាដីធ្លីផ្ទះសម្បែងជាដើមដែលតាមច្បាប់ទាំងច្បាប់ Québec និងច្បាប់បារាំងមិនចាំបាច់តតែក្នុងទម្រង់លិខិតសាការីទើបមានសុពលភាពនោះទេ Cependant, presque tout le monde qui vend ou achète un immeuble au Québec le fait par acte notarié. Cela permet d'avoir une version authentique du contrat de vente qui ne peut pas être perdue ni modifiée. ម្យ៉ាងទៀតដោយសារថាការទិញនិងលក់អចលនទ្រព្យភាគច្រើនតែភ្ជាប់មកជាមួយនៅអ៊ីប៉ូតេកដែលជាកិច្ចធានាបំណុលសម្រាប់កម្ចីប្រាក់ពីធនាគារនិងដែលត្រូវតែជាលិខិតសាការីដូចនេះហើយទើបជាទូទៅគេតែងនាំគ្នាទៅជួបសាការីពេលចុះកិច្ចសន្យាទិញលក់អចលនទ្រព្យប្រៀបដូចជាព្រុយមួយសម្រាប់បាញ់សត្វពីរដូច្នោះដែរ De plus, le notaire peut faire des recherches nécessaires parmi les propriétaires antérieurs afin que le vendeur puisse garantir à l'acheteur, comme la loi le prévoit, qu'il est bien le propriétaire du bien vendu. ក្រៅពីការកំណត់ដោយច្បាប់លើករណីទាំងនេះជាជំរើសរបស់អតិថិជនម្នាក់ៗនៅក្នុងការសម្រេចចិត្តយកសាការីឬមេធាវីតាមតម្រូវការនិងការពេញចិត្តរបស់ខ្លួន Parce qu'après tout, légalement, un notaire, tout comme un avocat, est un conseiller juridique. Les deux peuvent agir dans plusieurs domaines comme le droit immobilier, le droit commercial, le droit des affaires, le droit des successions, le droit de la famille ou encore le droit fiscal, etc. ក្នុងករណីនេះទាំងមេធាវីទាំងសាការីអាចតាក់តែងឯកសារនានាដែលស្ថិតនៅក្នុងវិស័យទាំងនេះដូចគ្នាឧទាហរណ៍ដូចជាការសរសេរកិច្ចសន្យាពាណិជ្ជកម្ម contrat commercial កិច្ចសន្យាភាគទនិក convention d'actionnaire មរតកសាសន៍ testament លិខិតអាណត្តិធ្វើទុកសម្រាប់ករណីនីតិជនក្លាយជាជនអសមត្ថភាព le mandat en prévision de l'inaptitude, etc. Tous ces documents sont autant valables qu'ils viennent d'un avocat ou d'un notaire. Mais la différence se trouve en ce que le notaire est aussi un officier public. À ce titre, il rédige et conserve les documents qui sont considérés comme authentiques. Et lorsqu'on considère que le contenu d'un document est authentique, ce document est difficilement attaquable. យ៉ាងណាមិញនៅពេលដែលមានចំនួនកើតឡើងដែលត្រូវប្តឹងផ្តល់ទៅតុលាការគឺមានតែមេធាវីមួយគត់ដែលអាចតំណាងឲ្យភាគីមួយឬច្រើននៅចំពោះមុខតុលាការចំណែកឯសាការីអាចធ្វើជាតំណាងបានតែក្នុងករណីមិនមានការប្តឹងផ្តល់ប៉ុណ្ណោះ Donc c'est peut-être là la principale différence à retenir quant aux fonctions d'un avocat et d'un notaire. Sinon, enfin, les deux peuvent agir à titre de médiateur dans le cadre des méthodes alternatives de résolution du conflit, c'est-à-dire en cours, pour aider deux ou plusieurs personnes à trouver une solution à leur conflit plutôt que de soumettre celui-ci à un juge. តែនេះគឺជាការបង្ហាញខ្លះៗនឹងដោយសង្ខេបព្រមទាំងមានលក្ខណៈជាទ្រឹស្ដីបន្តិចពីភាពខុសគ្នានិងស្រដៀងគ្នាក្នុងការបំពេញតួនាទីរវាងមេធាវីនិងសាការីនៅ Québec ប្រទេសកាណាដា